Tuni nisim 31 Lhamul kum 2026 nikho in jong Thadou thusoh a konin vannoi thusoh dangdang ho Thadou paova ngailhahna anei kit tau hite. Thusoh hin sima keima Vahsi. Achesa 18 July 2026 nikho a Thadou chapa Pu Jack Lunminthang Sitlhou Molhoi Village chu NIA in namatna chunga legal assistance kithopina ngaichat nau TIM henga Molhoi Village Authority, MSU, MBC, MYC, Extra le insung mi apa in ngehna le taona ahin nei hi kisanpeh in ahi. Hijeh chun kiphalna khamkham a hiche case boipin dinga Thadou nam mipite hon ijo kham cheh uva sum sep khompi dingin ngehna le taona ahung kinei e. Hiche panpi thumna hi dan le mol dungjuiya jui theina dinga kidong ahin, chujeh a hi case dungjuiya themmona le themchanna thu te kimatna umpon, gotna le themmona um jongle hiche hi court in thutanna anei ding ahi joi tin hilchetna jong ahung kinei e. PM Modi atoh muna kona ahung hai teng UP CM hiche kolsa dupa Yogi hin next PM hung hi maithei ahi. Ajeh chu BJP minister atamjon ama hi next PM a din adei lheh uvin favor abol uve. Hichepa hin PM hin poh le Hindu Rashtra chu kipan ding ahitai. Tuni date 31/7/2026 khun langa patna Imphal lang jona hung kacha Naga Tangkhul hon thil ahin poh u chu eimi blockade jeh in Litan a pat in CRPF ho bulletproof gari a ahetpi u ahi e. Tuni nisim 31/7/2026 in Zomi Council Chairman lamkainan Zomi ho Imphal khopi alut tai. Ginchat umtah thulhut kimu dungjuiyin nisim 8/8/2026 Saturday ni le Pu Khemchand CM Manipur hi Kuki UG Kangpokpi District ho toh agonna noiya Sahilka Kuki Inpi SH CoTU hon kouna nei toh kilhona Kangpokpi District Headquarter vilna anei ding ahi. Hetbe ding khat chu Pu Khemchand CM Manipur in Kangpokpi District Headquarter avil ding hi Kuki le Meitei kikah a kihetthemna umdohna dinga toh agon hidin ginchat aumin ahi. Kangpokpi Kuki ho jong Imphal che nom ahitai ti hetdoh thei ahi. Tobu PS Haokip Sir tuni 31 July 2026 Friday nikho 11:30 AM in Camp Salem muna KNA pumpi in kihoukhomna kineiyin KNA khantou machal ding gelna jal in hiche noiya bang hin thulhuhna kanei tauve. Nangma Pu PS Haokip hi tuni 31 July 2026 Friday nikho a pat in Kuki National Army, KNA President nahina le Supreme Commander nahina ho hi kahin pompeh tapouve. Tunung tuma le jong KNA chungchang thu a sei le sah nahin nei thei talou ding ahitai. Chule tuni 31 July 2026 Friday nikho a kipat Kuki National Army, KNA hi Presidential form a government a kivaipo talouva Military Council, MC a kivaipo ding kahi tauve. Date manmisi the 31 July 2026. Achesa vahchan ni chun Japan gamsunga inling earthquake 7.1 a hattah in ana umin, mi 100 val kitongkhan, mihem athi amang jong tamtah um dinga ginchat ahin, hinla tu geijin athi jat hetchet ahi laijin ahi. Inling hattah um jeh in in tampi asusen, lampi jong tampi asusen, leichim munchim ana umin ahi. Hichan chu hi tunlhah a thusoh ngaiju, muntina Thadou thusoh ngai jouse nabonchauvin mangpha.